Beungéh geuh cit, nyang ureuëng saleh-saleh teungku. Han jipajoh eungkôt laôt karena eungkôt nyoe pernah jiupat Nabi Adam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyang peureulée taneuk peugah nyan ureuëng meuupat, maka ureuëng meuupat nyoe cukup yo ateueh singoh di akhirat teungku geusut lidah lé Allah. Geusut lidah. Ha. Nyang habéh yo teuh kon di akhirat geusut lidah, watée maté geupeukreueh lidah itu. Peukreueh lidah itu. Watée maté han jeuet tamucam. Nyang beugöt-göt. Ha, beugöt-göt. Keunan tanyoe ejek-ejek gob. Nyoe teungku-teungku dum ejek bak HP nyan, bak TikTok. Na ureuëng inong galak. Tak jai ureuëng inong ejek-ejek lôn. Ha, ipeugöt su lôn nyan ka gulok-ulok lagée lôn na nyang saboh lé awak meurdu nyoe saboh lé agam. Beutôi sét lidah. Nyang maté sét lidah ka hai gam hai. Keh na idin na. Sampai maté ku han kupidi. Ka ejek lôn han kupidi. Laén inong nukalam na nyang tari saboh laén nyang meukat sipatu lom. Nah, lepas ni ureuëng. Lôn kutupat, kujak bak ayah ipat lakée. Kulakée apa, hei? Pinang hok tabah model-model nyan. Dum laén bak dayah. Ha, beugöt-göt. Engku, ku ke, ilong ku mantong keu masalah ka patéh, hom kapreh singoh teuh maté keu teuh lidah. Ipucap lé ureuëng, galak tamupat, taejek gob. Ha, nyan teuh maté singoh pucap lé ureuëng, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Keusoe lôn imum, peue ok ma kok. La ilaha illallah. Itu yang macam dasar. Oh. Thong imum. Ok, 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 ka bunoe. Jadi mati bah. Kèe honda gok pakai on. Hang peujeuet meunan, bak pajoh hareuem, galak meuupat, beugöt-göt nyan, upat-upat. I kamoe teupeu dakwah nyoe ka yue upat kamoe, kamoe seunang meu, bèk ka pike ka susah. I kamoe dua peue meureumpok. Raseuki meunan i kamoe, pahala meunan i kamoe, hana pahala rak pidato kamoe, na pahala kah upat-upat. Mai kah nyang meuupat beujeumot ka ibadat sagai ngat transfer pahala kamoe Tuhan. Beugöt-göt. Meunyoe meunan nyoe keuh teungku Iblih. Nabi Adam meunan treun u bumoe, i Nabi Adam mo nyan ka jak u laôt. Meugeumô teuh Nabi Adam, un, un, mo Nabi Adam. Dum na treb geumo Nabi Adam. Na riwayat geupeugah rab 300 thon geumo. Na ureueng mo dum na. Ié mata Nabi Adam ka lagèe ié laôt idéh likot. Allah meupeugah binatang, teujeuet binatang-binatang laén, ibeudôh jak jieb ié mata Nabi Adam. Teujeuet ié mata Nabi Adam, leumak maméh ié mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ié nyoe. Leumak that ié nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, watèe geudeungoe Nabi Adam, malèe geuh, ngon soe malèe? Ngon Allah. Geulapor lah. Bak soe geulapor? Hai, laén ho geulapor, bak Koramil cit gohlom na watèe. Bak Allah lapor. "Ya Allah, pakon Adam binatang dum, ya Allah, pakon binatang ié jép lôn, ya Allah. Peue ta ié jép, ipeugah ié mata lôn mangat that." Nabi Adam geuteupeue ngon bahasa binatang. Itanyoe watèe tadeungoe teungku-teungku ceurita teuntang keu Nabi Sulaiman nyang jipeugah bak binatang lagèe kan, keu Nabi Muhammad peue jeuet man. Maka keuneuk takheun-kheun lé bak lam nyang tadi. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Aci nyoe binatang kleuet ka hantom jiplueng meureumpok ngon Nabi. Rusa meureumpok ngon Nabi, gusuk-gusuk peugah haba ngon Nabi, beudôh beurangkat jak u laén. Nah, binatang kleuet han jiplueng ngon Nabi, tanyoe nungku binatang seuiek jiplueng. Kaméng kok brat seuiek kaméng nungku, tapi teutawa tanyoe teutai grob pageue nungku. Sabab pakon kali tigan kalkulator lé kaméng, han jita grob keudroe teuh geupeugrob igoe nyan, leubeh bahaya lom peuet boh gaki u langèt. Trok bak ayat nungku na nyang tateumeung kaméng, uleuh teumeung hana tu'oh peugöt, meuteumeung tem saboh, na tem kueh na. Kueh na ikheun ko geuculok ulèe kaméng keunan. Ka ulèe lam teulangkong jiplueng i kaméng teuh, musoh beureukan embek, embek, kana ulèe langkong peng, peng, peng. Ka beda tu. Aja tu leuek. Leuek gat ikut tu cong bak u. Kukutur, ku. Nyan cong bak u roh cicak culok lam guci nyan ku. Kukutur, geng tu. Lagèe tanyoe tu ente. Teuka toh geunteuk lé ija toh, keu lagak su pruek su geunteuk. Cit toh lé ija bulut. Ah, lagèe ureueng keuneuk maté tu. Bukai, ho ka trok. Nabi Adam geuteupeue bahasa binatang. Kayèe jèk lapor, "Ya Allah, binatang, ya Allah, kayèe jèk lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Hai, peue takheun man?" Ipeugah, "Ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Pane bak jih mangat?" "Mangat bak lôn. Leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn, ya, hai Adam, daripada bak jih." Keujeuet lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng göt mi. Nan ie lagèe laén-laén, nan ie laén, lagèe ie nyoe ipasoe lam kaca aqua, aqua takheun, meunyoe ipasoe lam aini aqua, kon aini aqua. Meunyoe Fatimah, kon Fatimah duek lawak nyoe. Ha kan? Meunurot Pak Iduek nyoe, bah iduek ho laén, bah iduek lam Fanta, keudeh tuléh kata Fanta, ka keu ie Fanta. Lagèe kupi nyoe. Maka ie nyoe cit mai boh kupi, bah iboh nyan peue kupi boh keunan, bah iboh kupi itam, kupi itam, nyan iboh kupi putéh, putéh nyoe. Uroe nyoe nan kupi, ka bangai di Teungku meutateuoh tadi. Tanyong peue neujeuet kupi, kupi peue dia hana teupeu nan, lagu that jai bu. Trok bak espresso na, sanger na, kupi luwak na, hana geuteupeue. Ilôn pakat lé awaknyan. Teungku peue tajép espresso sigoe jeuet. Iba juba keudè Teungku, lôn kafe meutuléh, that ramé aneuk muda nyan. Iboh ju kupi Teungku nyang plôk iboh inoe. Ca, ini pasoe lam glah Teungku, glah lôn kalon paih ubé glah ibi-bi ie keu meureubôk lam jeuntra kan. Ubé na. Ubé na. Nyan ipasoe lam plôk nyang sigoe Teungku kan, hana tateupeue lam plôk nyang plastik nyan. Balong jép. Lhèe goe lôn tarék-tarék dah. Ka lhèe lôn pike peue ka kreueh nyoe. Ingat peue Lailatul Qadar nyoe. Lôn pleuek, lôn priek keureutah lôn eu, hana ie dalam. Katanyong padum bayeue, 15 ribèe, 20 ipeugah. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku, 20 ribèe lhèe goe hidup. Di gampông lôn, 20 ribèe saboh cirit, 18 di meulasah, habéh laju. Bukai deh peubuet ka keunan. Rupanya ie nyang paleng gèt lam donya lhèe boh ie sagai, ci deungoe, ya, lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Meunyoe kheun kamoe jih jaroe, meunyoe ureueng Pidie nyoe sang daerah nyoe aroe. Nyang iteubiet bak aroe Nabi. Beda, kamoe beda. Keu syukur ka geujak daerah lôn, geuh nyan peurunoe bahasa daerah lôn, lôn jak daerah geuh nyan peurunoe bahasa geuh nyan. I kamoe idéh ka jak ju ka wét keunan, wét meukheun, inoe i Pidie wét ikheun. Ka nyambong dia. Ka? Rupanya watèe ureueng ka habéh muprang, ka habéh grah, watèe nyan ka tiek-tiek ureueng ka habéh grah bu. Nabi neupeugah aroe meunoe, nyoe bak jaroe Nabi, nyoe bak aneuk jaroe iteubiet ie brum, iteubiet meucrok-crok ie. Meureupah-reupah ateueh ureueng jieb bu, mandum puas, nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya. Sang lôn tuan rasa nyan di ateueh ie mutlak lom hana teupeue nan ie nyan. Nah, nyan ie nyang paleng gèt. Nyan sigoe tok iteubiet jameun geuh, hana iteubiet lé sampoe uroe nyoe, pakon hana iteubiet lé, hai Nabi hana lé pat iteubiet. Ka saboh. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt, ie iteubiet bak gaki Nabi. Nah, kon Nabi Muhammad, Nabi dak, Nabi Ismail, ya, bak meuglung-meuglung Nabi Ismail, blung, beureutôh geujak malaikat, geucok tungkat lam tanoh, puam iteubiet ie dugu, buk, buk, buk iteubiet ie. Geukalon lé Siti Hajar teungoh neuplueng, neukheun lé Siti Hajar, "Zam, zam, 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 kumpul, kumpul, kumpul." Sang kira hana geukheun nyan lé Siti Hajar, nyan Meukah nyan ngop, ngop ie nyan ban. Sampoe uroe nyoe teuga that ipo ie nyan, ha, ie mon zam-zam. Maka cit eu teuk ie mon zam-zam. Ubena manusia lam donya geujak keunan Teungku, geucok, geuangkot, geupasoe lam jerigen, geupuwoe, geumanoe, geujieb, geupuwoe keunoe u nanggroe maséng-maséng, dum Teungku meujuta ureueng cok, tapi hantom pernah thom saboh watèe. Uroe jih jameun pernah watèe jitôh ujeuen teuga that-that bu. Karena mon zam-zam ka lam lhok Teungku, Meukah nyan ka meunoe jih bak iduek, Ka'bah nyan ka lagèe lam beulangong nyan. Nyan ie ateueh gunong itreun keunan mandum itôh. Broh-broh ipeutreun keunan. Meunan lheueh ipeutreun abèe-abèe keunan, ibeudoh peuneliti Teungku, ureueng luwa nanggroe jak peuriksa ie, rupanya air yang paling tersteril di dunia, yang paling gleh dunia, nyan keuh ie zam-zam. Han beurubah ie. Neucok ie zam-zam neukeubah nyoe, ie aqua nyoe neukeubah meulimong thon, 10 thon, mungken ka itreun lom. Tapi ie zam-zam jeuet keubah ju 50 thon lagèe thot han beurubah. Meunyoe meunan ie nyang paleng gèt ie zam-zam, ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Geupeugah lam kitab, di sampéng ie zam-zam jeuet keu ubat, soe mantong nyang seuring mengkonsumsi, bahasa Arab nyoe atau bahasa Arab nyoe, soe nyang seuring jieb ie zam-zam, Besar kemungkinan maté seulamat iman. Ya. Nyan hikmah jih nyan. Maté seulamat, meunyoe seuring tadi. Mungkin jih ho ureueng di Hapang Wa, beuseuring lagi. Makin bancara nunggu, neujak u Arab. Keu nunggu meusti hana neujak u Arab, di Hapang Wa kiban cara neujak, di laôt neujak, ha. Kiban cara neujak. Bukan jumoh dubu panyang beutrok u Arab. Pang Wa, Pang Wa, Pang Wa. Dua. Nyang keulhèe Teungku, ie nyang paleng gèt na di gampông tanyoe dan na bak tanyoe malam nyoe. Nyoe ie nyang paleng gèt. Le apui lam donya nyoe Teungku kon ngon ie kan? Meusti tutong rumoh Teungku nyan ba minyeuk, ba ie di dalam. Meunyoe ba minyeuk, hana teubiet. Ha. Meunyoe meunan ie donya leuen ngon apui, meunyoe meunan na ie apui akhirat Teungku pih leuen ngon ie lam, puta ie nyan, ya, ie nyang na bak mata umat Muhammad. Nyang teutamong teubiet ie Teungku. Nyang keujeuet hikmah teutamong ie teubiet, hai teubiet apui. Seubab ngon peulon apui ie. Nyan, teuingat keu desya Teungku brum ro ie mata. Nyoe ie mata nyoe ngon peulon apui nuraka. Nyan keulebihan umat Muhammad. Tapi payah nyan. Payah buet item. Beutingat, beuteumé, beurô ie mata tingat keu desya, payah. Bak sinetron Teungku dum taimoe nyan kan. Asai ka lakoe ka beuseulingkuh, ka meulayeue ureueng inong ka seumayang, kadang lah bak sampéng depan, "Ya Allah, tunjukilah suamiku ke jalan yang benar. Kembalikan, ya Allah." Brum ie mata, ie mata péng. Ie mata péng nyang sinetron, beuteumé tingat keu desya, hai Teungku, nyoe that-that nyoe, nyoe. Teuingat keu desya, cit kon teungoh teukhém deuh. Jiwoe rumoh teuk teh, peulon lampu-lampu duek ngon peurumoh, ya. Peulon lampu duek ingat keu desya, ya, that nyoe ban taingat. Watèe peurumoh keupeue neukhém. Beutôi lakoe iban teukhém, watèe tameucewek luwa nyang rubah lam blang nyang tangan. Meugeukhem dok peurumoh likot. Eh, lakoe man peutakhém gata. Wan teukhém, watèe rubah lam blang, lôn ka ateueh ateueng, lôn ka laén keubeue rubah. Payah lu. Payah. Pakon teuh taingat keu desya tanyoe hai tem lé teumé até ka kreueh. Até nyang teuh leumbot. Ah, hana ileumèe. Memang nyoe tanyoe hana ileumèe ko. Ban sigoe-goe keunan, cit tanyoe teungku-teungku. Tabeudoa, "Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa akhrijna, ya Allah, minad dunya ma'al iman." Nyoe beuteubiet lôn lam donya nyoe, ya Allah, beuna iman. Wa akhrij ahli baitina, ya Allah. Aneuk miet lôn rumoh, ma aneuk miet, ya Allah. Awak-awak rumoh lôn, ya Allah. Nyoe beuteubiet kamoe lam donya bil iman. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut. Nyoe peuseulamat kamoe, ya Allah, teumaté. Kamoe watèe item-item leumoh teuh até muphom. Tanyoe payah tanyoe ku. Meuciduk sigoe-goe teh, 15 menit taduek tanyoe laén inong. Tameungadu bak Tuhan beuserius. Ya Allah, peuampon desya lôn, ya Allah. Watèe kukuliah jameun kok le hana beuseumayang asa, ya Allah. Tamong poh 3, ya Allah, woe siteungoh 7. Watèe keuneuk seumayang, ya Allah, jipakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, watèe gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kujak beuet lé, kujak sikula, ya Allah. Tarku ta'allum kabirah tinggai beuet desya rayeuk, ya Allah. Oh Tuhan. Watèe gadih-gadih uroe jih ôk kurebonding. Han kurebonding ku-eu gob hawa ku. Na nyang peureunah, ya Allah. Lheueh kurebonding kucèt putéh watèe nyan. Kuwoe u rumoh geukheun lé ma ku, "Neupiôh nèk." Hai mak lôn kon nèk. Sawa kak. Nyoe lôn sinur mak. La ilaha illallah, peue jak ka tuha kah ngon lôn. Ilôn sinan nyoe tapak barô putéh, oh. Kui ka bunoe beungoh ka jak bak kawoe putéh laju laga. Oh Tuhan. Jak beuet, ya Allah, nyoe gadih-gadih, kugusok siluweue geutat, geutat that. Na nyang pernah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob kujeuet peugah. Nyang tiga, ya Allah, kok geutat, kutu, ukuran kutu beunteut hai teubiet. Sebenarnya kon hai teubiet, ya Allah, ni dua teubiet. Oh Tuhan. Dosa lôn ngon ureueng syik ku, ya Allah, nyang brat. Kuseuôt ma, kuseuôt yah ku, ya Allah. Dudoe, ya Allah, ya Tuhanku, watèe ka kumeukawen. Dosa lôn ngon lakoe, ya Allah, cukup jai. Hana pre-pre ku berternak lakoe. Nyan tu'oh lé berternak? Teumeunak. Iji karena ka le goe, kon lé teumeunak kheun berternak. Lagèe tanyoe peulara manok. Kita peulara manok, meunyoe saboh manok nyan memelihara ayam dikheun. Meunyoe ka le manok kan berternak ayam. Itu nyang bilang ya, hana pre-pre je lakoe. Saya ka meureumpok lakoe, lakoe bangai, tinggi-tinggi, bangai, ulungkop bangai. Peue lakoe? Tapi sabe kheun bangai keu lakoe. Untông pih i lakoe pih hana tu'oh-tu'oh, dah meulé kan tu'oh. Bangai-bangai keu tujoh boh ka aneuk nyang kah. Nyang dosa-dosa meunan bak tameungadu brum ie mata. Nyoe keu ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Ho geuba? Nyan watèe lam nuraka geucok brum geupriek u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, itheun meusigoe minggu. 3 minggu lam nuraka, padum ploh ribèe thon donya. Siuroe idéh 1000 thon di donya. Siuroe idéh 1000 thon donya. Mami sigoe minggu idéh, di nan treb ka? Nah, ka leupie di lam nuraka. Oh, peureulèe beuleuen-leuen ku, beuleuen-leuen bèk udép lé, beuleu tamong. Ya, beuna. Mampat takot deh. Na ureueng di dayah Pangwa nyoe, ku sampai geugeudam-geudam adeue, geucik-geucik pih ajak rumoh ureueng nyang geumo, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Nah, sampai geuden-den geumo. Lakoe paléh. Kalau takue keu geupeubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong di malaikat. Dan geupeureuek lam nuraka watèe ureueng nyan. Oh, lagèe geupeuek pertama tu. Apui-apui paleng keunan mandum meutamong nyan. Maka tapuwoe teuh bak that, ie bunoe lhèe boh ie nyang gèt. Ka teuingat keu? Pertama, ie teubiet bak aroe Nabi, keudua bak gaki Nabi, keulhèe bak mata umat na. Ha, kaji awak. Ka hana nak woe sambung jeuet dit. Ka? Payah Nabi Adam geumo dudoe teuingat Nabi Adam. Peue tamong lé sabe-sabe, Siti Hawa hôi jak. Karab 300 thon baru teuingat keu Siti Hawa. Hawa Siti Hawa nyang, oh, maka kon. Meunyoe meunan payah kuat seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam beurangkat. Rupanya meulikot Nabi Adam ku timoh bak kayèe dua macam jinéh bak kayèe bak ie mata Nabi Adam. Nyang phôn bungong lawang kling. Nyang keudua pohon kayu manis nyang kulét manéh ku. Nyang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet karena jeuet bak ie, jeuet tatiek lam ie lom, lam kuah. Ha, ni ka lam ie lom tadi. Bang geutho lé ureueng jeuet bak ie mata mah hana teubiet ie mata ka teungku, citiek beuteuga beuipo kuah lam mata ka teubiet ie mata. Droeneuh nyan deh. Teuingat Nabi Adam nyang meunan payah tajak, udah beurangkat Nabi Adam. Keudeh u barat geujak Nabi Adam. Hana peue neu keunoe keudeh neu. Menurut informasi saya ka lewat Tring Gadeng. Nyang teungoh geujak. Nyoe teungoh geujak nyoe. Ha, hana peue neupreh. Neu ju lé untuk nyoe katuk lôn peugah. Hai musoh jih kamoe piang dakwah nyoe meuteumé piôh hék kan? Piôh hék kamoe dakwah nyoe lagèe nyoe. Sebab mangat ka dakwah bak TV daripada dakwah kampung nyoe. Bak TV na reklame jih. Inilah dari La Segar. Ipeuleumah La Segar nyan kan? Tapi oleh dakwah nyan, ibi La Segar, kajib La Segar. Inilah dari Wadimor. Ibi ini ada na aja ke rumah Wadimor. Kan? Suabnyo pula larutan penyegar dari minyak kayu putih nyan tak sponsor nyan. Inan meureumpok péng, inan meureumpok. Inoe di dayah Pangwa Kota sponsor nyoe u muda nyoe. Inilah u muda nyoe, ibi hana na ba. Ma habéh tajak, mungkin brok-brok dak puoh. Bukai lé, nyoe tinggal dia. Man, nyan peue su nunggu, su tapak. Man raya su tapak, Nabi Adam raya. Meunyoe raya Nabi Adam, ka raya gaki, meunyoe raya gaki, ka raya su tapak. Ya, meunyoe ubit su tapak. Nyoe pindah ipin lewat. Sehingga neujak uroe seuuem meugudum-gudum bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn, silop dan sinubayang nyoe seuuem that-that. Uthon-thon geujak ipat di India, iho ngon tapak keudeh. Geujak u Arab keudeh. Rupanya bak neujak-jak ka troh u Arab keudeh. That trép ka troh u Arab. Neukalon bukét saboh manyang bukét nyan. Teuingat Nabi Adam, sang meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah takalon ureueng di miyueb. Beudôh ék teukeudeh ateueh bukét nyan. Trok ateueh bukét nyan meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, ya Allah, ngon jodoh lôn keulayi. Geuthat trép ka kamoe pisah, ya Allah." Meudoa Nabi Allah Adam. Meudeuh deuh Siti Hawa deh teungoh neujak. Nyan beudôh Nabi Adam, treun Nabi Adam dari bukét nyan, jak meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah, keunal meungeunal meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Nyan bukét bak neudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Nyan Jabal Rahmah na lam Padang Arafah. Jabal Rahmah, peue makna jabal? Bukét, rahmah, kasih sayang. Nyan keujeuet meunyoe tajak haji, tajak umrah, nyoe iba keunan bukét nyoe, ipeuleumah keunan. Ipeudong ju moto, ureueng plueng ju keunan, plueng ju jak. Ilôn 2014 rajin aku, ka keuh ureueng ba mantreun keunan ka plueng-plueng ju, ilôn lôn plueng siat ju. Rupanya lôn ék, cukôp hék bak taék bukét nyan, anu bak taék ubé-ubé raya ék laju, ék, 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 udah hék bak taék. Rupanya teududoe 2016 lôn tuan jak umrah ngon ayah caleue, ngon ayah caleue. Barô lôn eu rupanya na reunyeun rak keu ganggu. Oh, teuingat ku uroe ku ka lheueh jla ku 2014 jameun rak likot ku ék. Kon lôn mantong ku sabab ramé-ramé. Jadi hana meuhi bangai dong sabab meusigoe bangai tu watèe nyan. Rupanya ku ék rak dih lôn kalon na pamflet ipeugah ku. Na pamflet nyoe bahasa nyoe meunoe ku. Jangan corat-coret ituléh. Hai bi ciceu ku, hai bi ciceu. Rupanya ban taék watèe nyan ta-eu teuk na tugu na tu bukét. Ka peunoh ciceu tu. Hana pat ciceu lé ukuran. Ipeusewa spidol nyan ku. Nyang awak-awak Pakistan iba spidol ipeusewa nyan. Teuijok ju spidol, tacok tatuléh ju, ban tatuléh untuk meubayeue tu. Ilakèe duek nyang heuet inan. Dak pasal tanyoe ngon péng nyoe ka 300 ribèe ilakèe. Spidol ijok siat, tapi kèe nyoe gratis. Nah, rupanya ulôn kalon tu ureueng tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang agam tuléh nan ureueng inong, ureueng inong tuléh nan ureueng agam, tuléh, tuléh. Ilôn hana lôn tuléh, hana lôn tuléh. Hana lôn jeuet tuléh. Lôn takot keunoe teuingat lôn, pat lôn tuléh nyoe. Tatuléh nan jodoh keudeh ateueh jodoh gob, teuk meurot jodoh gob keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai, ka meukeue nyan. Nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Geuyue doa sakalheueh tuléh nyang ka duek lam lalong kiek batèe, that raya batèe, duek nyang meudoa tu. Nyan ka lôn prediksi doa pasti meunoe tu. Nyang muda-muda, seperti dong bak jalan. Meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyata gadih. Kita tu lagi mandum. Ha, tu oh nyang ka lhèe boh aneuk miet tu bulèe keuneng raya nyang aneuk gadih pada tu oh dong. Nyang gadih-gadih meudoa meunoe. Hai nyang gadih-gadih ka agak meutilu alang sangat mata. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih. Nyang tuha-tuha. Nah, ka geupeugah droe meunoe, geubri peugah. Nyang ka na cucoe trok keunan lakèe jih. Mampu lakèe, lakèe jodoh. Mam kana lebu, lakèe tamak. Nyang peurumoh di likot. Meudoa tu geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun. Geutaka ju, "Ya Ilahi," doa lam até bèk deungon peurumoh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh kana likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng dayah Pangwa, meusén tahan that tapi bodi anco that. Seuôt lé peurumoh likot hana deungoe, amin. Takira deuh geudeungoe lé peurumoh geuh. Seuôt peurumoh na reuncana kukoh takue nyoe. Rupanya peurumoh na doa droe cit. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Ingat malaikat bunoe kheun amin nyoe ka peugah bèk meukawen laén, kuantok ulèe nyang batèe teubiasa teuh. Ka? Ka ujeuen na. Nyawa lé mandum. Ka, yo teuk. Ah, Nabi udah aja. Nyoe nyang keuneuk peugah keulebihan Nabi Muhammad lé. Rupanya Teungku Nabi Adam watèe meurumpok Siti Hawa Teungku. Iteubiet jusu lam babah bandua Teungku. Sabab hana tanyong-tanyong, hana tanyong bak Siti Hawa, ho kajak beurakon. Rumoh soe ka piôh, rupanya rumoh mamu ureueng tan. Iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe na mi. Kadang bulèe tampi beudôh. Pahit mutu ulang ka tiep malam. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ya, ka meujaweueb, ka meujaweueb watèe Tuhan peugah bunoe. Wala taqraba hadhihi syajarah. Bèk kaputoe droe keuh bak kayèe nyoe. Meunyoe bit kaputoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin. Zalém kah zalém. Ka meupajoh, meujaweueb pajoh. Rabbana zalamna, kamoe ka zalém, ya Allah. Cok, yo. Siti Hawa. Kan? Jadi hidup ke? Jadi hidup ke? Ya, apa? Pangwa, pangwa, ka lheueh lôn balah meunokon, ka lheueh lôn balah meunokon, mah hai tamong. Hana jadeh ujeuen, ka jadeh meunyoe. Balah komen waroe. Lôn na ku typing balah komen waroe nyoe. Bukan. Aneuk kui lôn nanya juga, Bu. Balik je. Ibarat kan? Hana deungoe lé ya? Pangwa, pangwa, pangwa. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana. Meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, keubiet kamoe nyoe ureueng nyang, ai, sini kalian, Bu. Nabi Adam, Rabbana zalamna. Hai, Nabi Yunus watèe nyiuet lé eungkôt. Lam pruet eungkôt Nabi Yunus peue neukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Hah? Balik, balik. Balik dakwah lagi. Alah, peue hai. Tem peugah Tuhan digoe-goe puta lé hikmah. Kadang si awak tulak ujeuen lengkeu ya. Ya. Ka? Nabi Yunus, "La ilaha illa anta," hana Tuhan ya Allah keucuali Droeneuh. "Inni," lôn nyoe ya Allah, "kuntu," keubiet-keubiet lôn, "minadh dhalimin," daripada ureueng nyang zalim. Nabi Adam, bèk karu ya, bèk karu. Kakah lom. Dengar. Ikah nyoe, dengar, yu. Ka. Nabi Adam, "Rabbana zalamna." I Nabi Yunus, "La ilaha illa anta, inni kuntu minadh dhalimin." I Nabi Muhammad nyoe kon hana dosa. Tapi istighfar Nabi na riwayat nyang peugah 70 goe simalam. Na riwayat nyang peugah 100 goe siuroe simalam. Istighfar Nabi. Peue ta istighfar? Astagfirullahalazim, kan lakèe amphon bak Allah. Nabi Muhammad na salah? I Nabi Muhammad cit ka geujanji Tuhan, "Muhammad, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Gata ka lôn peuamphon, u likot upeuamphon, u keue-u keue upeuamphon, meunyoe basa tanyoe. Hai Muhammad, meunyoe ka neupeubuet desya, sang-sang ka meunoe kheun Tuhan, ka peubuet ju keudeh, hana desya kah Muhammad. Tapi Nabi tanyoe hana pré deungon istighfar, hana salah peugah salah. Nabi Adam hana salah bak Allah, tapi peugah salah. Nabi Yunus hana salah peugah salah. Ureueng hana salah peugah droe salah, nyoe cukôp hayeue. I tanyoe droe teuh cukôp salah, peugah gob salah. Nyan nyang hayeue lom. Meunyoe sangkira tanyoe tatem lagèe nabi-nabi nyoe meungaku droe salah, meugabu adan. Kapolsek hana buet, payah suet bajèe, lipat bajèe, nunggu peubloe bajèe, meusoe bloe bidang. Awak-awak batalion, awak-awak teuntra mandum hana buet, nunggu pakon mandum peugah droe salah, keupeue peulisi. Peunjara sagai beuraya. Peugöt peunjara aju ubé simpang lhèe, nomor 2 ubé keudè bak lapangan beuraya lom tapeugöt, nunggu peunoh groe ureueng. Buka aju pintoe ban beungoh nunggu nyan, lakèe meu'ah contoh. Bupati ju, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, rabbana zalamna, rabbana zalamna, syaka bupati ju keunan. Tiada laén ho, Pak, bèk nyan ho, ka u peunjara, Pak, iku. Ka, ma meulikot bupati ka wakil ju, "Rabbana zalamna anfusana, rabbana," droeneuh Pak Puta, Pak Puta, gara-gara nyan dikén, kén meuramat. Meusi nyoe contoh. Ma meunyoe wakil bupati keunan ka sekda ju likot, "Rabbana zalamna, rabbana zalamna," 2 miliar di teungoh nama péng, "Rabbana." Kan? Mai meulikot nyan kan kamoe reunu ju teutap dipak caman pi, "Rabbana zalamna 1.500.000," nama, "Rabbana." Meunyoe camat ka keunan geuchik au ya. Ih, geuchik pi, "Rabbana zalamna 300 juta urusan." Nama péng. Meusi, meusi. Meunyoe geuchik keunan, Teungku Imum keunan cit. Rabbana zalamna. Ilôn Teungku Imum mikir masalah breueh pitra warée ku pajoh. Warée kée pajoh mantong keu kée sampoe uroe nyoe. Rabbana zalamna.